Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Po mrokach nocy nowy dzień nastaje. Dzień pełen blasku słonecznych promieni. Niech Jego światło wzmocni w nas nadzieję życia bez winy. Wśród złudy świata wciąż szukamy drogi, która prowadzi do Bożej jasności. Więc Cię prosimy, miłosierny Panie, chroń nas od grzechu. Po chwilach próby, pokus i cierpienia, szczerej pokuty i żalu za błędy, powróci pokój, radość i pociecha Twojej dobroci. Ucieczko nasza, Boże Wszechmogący, Ojcze i Synu i Duchu jedności, niech Tobie będzie cześć i uwielbienie, teraz i zawsze. Amen. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Zmiłuj się nade mną, Boże, łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia, choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Wesel się, Jeruzalem, bo zgromadzą się w Tobie wszyscy sprawiedliwi i będą wychwalać Pana. Błogosławcie Pana, wszyscy Jego wybrani. Wychwalajcie Go i obchodźcie dni wesela. Jeruzalem, miasto święte, Pan zesłał karę za czyny Twoich synów, lecz się zmiłuje nad potomstwem sprawiedliwych. Godnie więc wysławiaj Pana i chwal Króla wieków, aby z radością odbudował w Tobie swój przybytek i przez Ciebie napełnił jeńców weselem, aby w Tobie okazał miłość nieszczęśliwym we wszystkich pokoleniach, na wieki.
Potężne światło zabłyśnie aż po krańce ziemi. Przybędą do Ciebie z daleka liczne narody i mieszkańcy stron odległych do Twojego świętego imienia. W swych rękach przyniosą dary dla Króla Niebios. Z pokolenia na pokolenie będą Ci oddawać chwałę, a Twe imię wybrana utrwali się w przyszłych pokoleniach. Wesel się, Jeruzalem, z synów sprawiedliwych, bo wszyscy będą zgromadzeni i będą wysławiać Pana wieków. Szczęśliwi, którzy Cię miłują. Szczęśliwi, którzy się cieszą z Twojego pokoju. Błogosław, duszo moja Pana, bo wybawił swoje miasto, Jeruzalem, ze wszystkich jego ucisków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wesel się, Jeruzalem, bo zgromadzą się w Tobie wszyscy sprawiedliwi i będą wychwalać Pana. Wysławiaj Twego Boga, Syjonie. On zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. Chwal, Jeruzalem, Pana. Wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysławiaj Twego Boga, Syjonie. On zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Krwią Jego zostaliśmy uzdrowieni, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Dzięki serdecznej litości naszego Boga nawiedziło nas z wysoka wschodzące słońce. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani,
służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki serdecznej litości naszego Boga nawiedziło nas z wysoka wschodzące słońce. Bóg troszczy się o wszystkich ludzi, których stworzył i przez swego Syna odkupił. Pokładając w Nim nadzieję, zanieśmy do Niego nasze prośby. Utwierdź to, Panie, czegoś w nas dokonał. Miłosierny Boże, prowadź nas drogą świętości, abyśmy dążyli do tego, co jest prawdziwe, słuszne i Tobie miłe. Utwierdź to, Panie, czegoś w nas dokonał. Nie odrzucaj nas na wieki. Nie zapominaj, Panie, o Twoim przymierzu. Utwierdź to, Panie, czegoś w nas dokonał. Przyjmij nas stojących przed Tobą w duchu pokory i z sercem skruszonym, bo nie doznają wstydu ci, którzy Tobie ufają. Utwierdź to, Panie, czegoś w nas dokonał. Ty dałeś nam udział w prorockiej misji Chrystusa. Spraw, abyśmy zawsze głosili dzieła Twojej potęgi. Utwierdź to, Panie, czegoś w nas dokonał. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, nasz Ojcze, udziel nam hojnie Twojej łaski i pomóż nam wypełniać Twoje przykazania, abyśmy w tym życiu znajdowali pociechę i osiągnęli wieczną radość przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.